Cov ntsiab lus no kuj yog tuaj ntawm ib tug hluas nkauj sau tuaj. Nws kuj tau hais tias, thov muab cov lus no fij mus rau ib tug nraug Hmoob nyob rau lub nroog Ub Doos Xais, qhia koj paub tias kuv hlub thiab nco koj heev os. Koj hais rau kuv tias koj yuav hlub kuv ib leeg xwb, yuav tsis pub kuv tu siab poob kua muag. Tab sis los txog hnub no, koj lo lus hlub dhau mus ua lo lus cem. Kuv yeej paub tias wb sib hlub los ntev lawm, koj yeej xav tso los koj tsis zoo hais, koj thiaj ua kom kuv ua tsis tau es kuv khiav tawm ntawm koj mus xwb. Los kuv tsis tu siab rau koj, hu koj los koj ruam ruam kuv li lawm ces kuv mam tsis hu tsis sau ntawv rau koj lawm. Yog hnub twg koj ho nco txog kuv, nco ntsoov tias tseem muaj ib tug neeg ruam ruam uas koj tsis hlub txog no, haj tseem nyob tos hlub koj zoo li qub, tseem tos ntsoov koj hu rau kuv xwb os. Lo lus kawg no qhia koj paub tias kuv nco koj heev. Sau npe Paj Ci Xyooj.